Waybora n'i ka, wo kaŋ ay hun day ga bay ka har war se. Sohõ kaŋ war na miso no ya ne. إن الملوك, bonkoyey, إذا دخلوا قرية, hala i ka ka huru bonkoyni fo boŋ. Koyra fo bonkoy no, a tun ka koyra fo bonkoyno gar. أفسدوها, i ma koyra kaŋ i na gar, labo i ma ba a hasara. Hala wangu huru labo ra, wangu ma labo hasara. وجعلوا أعزة أهلها أذلة. Koyra boro jeerey nda wango huro, wango gaɲe, koyra boro jeerey no i g'i te banɲa. Sorhantey, ngey no i g'i yeeri ganda, i m'i haw, i m'i te banɲa. Banɲey ya go banɲataray ra za waati din. Boro buuney go boro buunataray ra za waati din. Talkey go talkataray ra za waati din. Ne علية القوم, boro jeerey, ngey ma ka ka kayna. وكذلك يفعلون, wo ti haya kaŋ ga te adduɲɲa boŋ, wo ti waybora lakkalo kaŋ a du a. Hala iri goro ganda neera, iri wanji ka koy, hala a ka ka iri gar, iri kayna. Donc iri ba koy. Amma sohõ, ay ga jarraba ka diya. Wo kaŋ ga bara nga ti a ni se nga ga jarraba. Ngi si ba ma ka kaŋ ngi wangu hun. Mais ngi ga alman samba a se. Ngi ga jinde a se. Nda a gar ti gar boro no kaŋ ngi jinde a se kulu a ma gunguma ka za. Da ba ta kaŋ ngi ga jinde alfagey se. Ngi jinde alfaga se, alfaga hino, a خلاص. الإحتيال تقطع اللسان ha. يعني, i ne Irkoy Diya ga goro ganda kaŋ garaasa fo kaati. فقال اقطعوا لسانه, wa deeno dumbu. A ne i ma deeno dumbu. Bi maana i ma deeno dumbu nga ti i ma no haya, i ma no haya ma koy ga tun iri ma. فالحاصل يعني, إذن nga ga no haya, nga ga alman samba a se, alman caadante no nga ga samba a se. Nda a yadda kaŋ alma no ta, ngi ra nga duɲɲa hunaro kulu te ngi ga alman bana a se, a go nga dogo ra, a go ngi dogo. A ga may, ngi ga may, ngi ga no, ngi ga jinde a se. حسب ما يفعله كثير من الدول. Dawla boobo fooyaŋ i ma jinde dawlawey se. Dawlawey, i ma jinde i se. Wo se i ma kookari ka dawlawey garaw. I ma ngi gara tilasandi borey ga ngi ma garaw. Gara din da kabo cire no i ga dabari te ka huru. I ma tilasandi dawla ministiro ga ka ka dawla no ngi ga faaba. Nda projet maayaŋ nda macin yaŋ. Wo-din no ngi ga huru labo ra ka hasaraw. Wo-din no ngi ga huru labo ra ka labo sunsum. Wo-din no ngi ga huru labo ra ka labo ŋwa. I ma jinde i se. Ka kaŋ nga jinde ni gorga se. Wo ngi ga jinde i se. وهكذا, wo ngi ga jinde alfagey se ngi da. Haka wo da. يعني عبيد ذي المال وإن لم يطمعوا. Wo no Ibnu Duraydi ne, a ne كثير من الناس, boro boobo fooyaŋ alman koyni banɲa yaŋ no. Ba si tamba boro almano ra, ba si tamba hara. Jenda di alman koyno hunday ya boŋo go ganda. Ngi nda nga jeera kulu nda di alman koyno nga wo ye ganda. عبيد ذي المال وإن لم يطمعوا. Ba mana tamba hara, ba mana bay ka tamba hara nga di nga wo kayna. Nga wo kayna za di alman koyno. Boro fo nga haka hajjo ra, bonkoyni no, bonkoyni ize no. A si jingar borey banda hajjo ra, hajjo ra. Nda borey ga jingar kulu, a ma koy huru hayma ra, Mina, ka jingar ga fo. Nga ma dira borey ga ciinay, garaasa fo go a bande. Garaasa ne i se boro kaŋ ngi gaahamo hunday ko, ngi sohanta gaaham. Ngi sohanta. Wala hatta ga gaahamo sohanta si jingar borey banda, كيف sohanta? I mana si jingar borey no, gaahamo sorha no nga go. فإن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى ما في قلوبكم. Irkoy si gaaham guna zanka gaaham taka, bina no a ga guna. إذن wo ti haya kaŋ nga ga te, إني مرسلة إليهم بهدية. Nga ga haya samba a se. فناظرة بما يرجع المرسلون. Nga ga boro yaŋ tunandi ne danga borey ra, diyaw yaŋ, kaŋ ga g'i no alman beeri, i ma almano din hakkoona no a se. Nda a yadda ka almano ta kay, bora wo alman baakaw day no, ngi hunaro ra ngi ga alkaasi a se, a ma ngi naŋ ngi ma naŋ. Nda a mana yadda ka alman ta, waati din hunday ngi ga koy, ngi si goro ganda ka batu a ma ka ka ngi kaynandi ne. Ngi ga koy hura ciki. Hala a na nga almano no nga borey se, hudu-hudu ma alhabaro, kaŋ ti a samba neera, يعني a samba ne hawa, samba ne feera, sanno ben, tiira, i na tiira beerandi, i na tiira beerandi, i na alkadar daŋ tiira ga, i mana tiira kaynandi, i ye ka bangandi koyne, kaŋ ti wo no ngi ga te, wo no ngi ga te, hudu-hudu ka a deesi, a ye ka ta alhabaro. Hala ce koyaŋ ga dira ka ka ciru kaŋ ga deesi. يعني فلما جاء سليمان، فلما جاء سليمان، بمعنى فلما جاء الرسل, waato kaŋ diyawey ka Sulaymaana do. Bi ma'ana Sulaymana nga ti, yaani maf'ulo, fa'ilo i n'a hazafu. Fa'ilo nga ti rusulu diyawey. Ay falamma jaa ar-rusulu, waato kaŋ diyawey kaa Sulaymana do, i ne a se wo no waybora na samba man almaano ra. Qala atumiddunani bimal, yalla manda no war ga ye ka tonton yan koyne da? Fama ataniya Allahu khayrun mimma atakum. Wo kaŋ Irkoy na no yan a bisa ni wano. Kaŋ bara war se soko war ma kaa k'ay no alman. Wa laysa al-malu, yaani muradi, manti alman ti ay muraado. Innama muradi huwa al-islamu wal iman. Ay muraado kaŋ ay ga ba ga walla manti war m'ay no alman nga ti ay muraado. Innama ay muraado kaŋ ay ga ba ga walla nga ti war ma te alsilaama, war ma te mu'mini. Wa hadha huwa ad-da'i. Da'i, yaani nga muraado ti wo. Boro kaŋ ga borey ce hakko Irkoy ga, nga muraado ti wo. Islamu nnaasi, borey cimandiro, nga ti nga muraado. Wa binnisba, yaani borey kaŋ ga Alkur'aana caw ngi boŋ se, yaani ya a ga tabati fima ataniya Allahu. Nda gar ti gar yaani Hafsa qira'o ga, wala Hafsa cawo ga, ma si a kaŋandi ni ra fima atani Allahu. Ya'ul mutakallimi n'a kaŋandi. Wa kadhalika, yaani, ihtiraman lirrasmi, yaani, arrasmi al-usmani, nga beerandiyaŋ se, ma si ngi nda nuuno daŋ care ga. Nga da nga hantum ni walaha ga, ma si yaa wo nda nuuno, ma si daŋ care ga. Wa hadha wo, nga ga za aduɲɲa na ka sintin i na naŋ a ga ihtiraman li, yaani, nuskh aw lirrasmi al-usmani, hala to ka tiri joŋo. Way cina way i ga hanse ka booba Alkur'aana ra. Tinta koonu, a si a bayrandi boro se. Kadhalika nunjil mu'minina, nuunu fa hinka a koli de wo hiji boŋ beene, i mana daŋ i ra. Idan, fama ataniya Allahu, wo kaŋ Irkoy na no ya ne, khayrun mimma atakum, a bisa wo kaŋ a na no war se. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Almaano wo kaŋ go war kono war kata, war mba hanse ka farhã nda mba beeri war ga. Irji' ilayhim. Wa nga almaano yeeri a ga. Falana'tiyannakum, bari a kata war se, bi junudin, nda wongu ize. La qibala lakum biha, kaŋ war si hin ka kubay kulu ka wongu nda. Wongu ize kaŋ ga war gar war dogey ra, kaŋ boro kulu si ɲuuti, boro kulu mba di dogo ra, ngi ba nga wiiro, ngi ba nga habaro. Ba ɲooti no war si ɲooti. Bari a wongu de ka war boŋ kaŋ ba boro fo si tirkiti walla. Ay naam. La qibala lahum biha. Wa lanukhrijannahum, ba ni kaa taray, minha, lamo ra kaŋ i go Saba. Azillatan, i ga kayna da. Wa hum saghiruna, i ga dookoray, ba ni kayna ni dookoray, i kaa taray lamo ra ya ka tay k'i te baɲɲa ne. Nga borey, i na nga almaano jare ka wulli. Nga borey na nga almaano jare, i na ka wulli. I koy nda alhabaaro. Waato kaŋ i koy nda alhabaaro, a koy bangay waybora se kaŋ ti bora wo manti alman wiri ka wi. Bora wo gonda muraadu kaŋ mana ti nda alman. Bora wo gonda hadafun asma, a gonda hadafu jeera, ghayra hadafil mali, kaŋ manti nda alman margayaŋ, wo manti alman ti nga muraado. Saadin haya kulu mana bara kala ngi ma gana. Wayra kulu ma gana min Saba, bi ma'ana Yaman, ila Sham. Labudda kala ngi ma Sulaymana gar. Da wo mana te hunday, hasaraw ga te. Wo g'i gana da. Waato kaŋ i gana, Sulaymana du alhabar kaŋ i gana, dawla kulu gana kaŋ ga waybora gana, waybora ga wayna gana, i ga wayna gana ka marga nda waybora. Dawla kulu gana ka Sulaymana gar. Qala, Sulaymana ne nga jama se: Ayyuhal mala, he jama beero, ayyukum ya'tini bi arshiha. May no ma koy ka te a na wayo wo daaro kaŋ huda-huda habarandi ka huna a ga, kaŋ wa laha arshun azim, a gonda daari beeri, daari caadanta, daari kaŋ ga cina si, may ma ka te a na daaro. Qabla an ya'tuni muslimin. Za i mana ka nda alsilaamataray. Bi maana za i mana ka i ga te alsilaama yaŋ. Wa qila, i ne haya kaŋ se a ne daaro ma ka, za i mana ka, nda i ka, i ka i te alsilaama ka ka. Wa bi haaza, wangar silaamataraa din ga, ya'simu minhu amwaaluhum. Wo ga ngi almaano ga harram Sulaymaana ga, a ma ye ka te a se ganiima. Nda alsilaama alman, alsilaama fo maata, wo ga harram. Ne ho kaŋ, yaani, a boori go gamey ra, yanjay go gamey ra, nda warbara kaŋ wo ma te, wo ma te. Wo ceeceriyaŋ no, Irkoy tana n'i ga gana, ngi almaano nda wongu na no diya se, wala a na no alsilaamey se, almaano nga si ga ni fay. Fay u n'i ga ni almaano se. Izan, ayyukum ya'tini bi arshiha, may no ma kate ya nga daaro, qabla an ya'tuni muslimin. Qala ifritun min al-jinn. Al-ifrit bi ma'na nga ti al-qawi. Al-qawi. Al-makkar. Jin kaŋanta, dabari laala koya, dabari waanay koya. Nga ka tun jiney ra. A ne Sulaymaana se, ana atika bih. A g'ay no ma kate a ma ne. Qabla an taquma min maqamika, za a mana tun ne adduha biyo ra. Adduha biyo kaŋ lango bayna Sham wa Yaman, ay ga kate a ma ne daaro adduha fallaka ra. Wa inni alayhi laqawiyyun amin. A g'ay wo daaro kataro ga ay ga saŋ, ay gonda ga gaabi. Wa aminun mo, ay ga naanay mo kaŋ ay si haya kulu hasara a ra, ay si haya kulu zamba a ra hari ya kate. Wo no ti mubaaraza te. Mubaaraza a te soojey nda care game ra. May ga hin ka haya filaana te, leer filaana nda leer filaana game ra. Wo se i ga soojey zurandi, kilo 2, kilo 5, kilo 10, sumbaahi kulu. Nda garti gara, yaani, wa haaza wo ti Irkoy diya zamana ra, yaani, i ga bayey zurandi. Min Hayfa ila kaza, min Hayfa ila Dumat al-Jandal, min kaza ila Hayfa, wa min kaza ila Dumat al-Jandal. Bariyo kaŋ miniti 2 filaana ga, a ga hin ka koy dontay filaana te ka ye kate. Bariyo kaŋ, yaani, leer 2 filaana ga, a ga hin ka koy izaaraat te ka ye kate. Ka i ma wo bay barey ra. Soojey kaŋ yaŋ ne zuray ra, yaani kilo 30, kilo 40, i ga hin ka zuru ka koy hin ka ha hanse no-din ka ye kate. Wala faaba go no-din kaŋ i ga hima ka koona te. Handiŋ avion si no, hélicoptère si no. Aray nda aray no. Izan nunguro ga, wo go no Irkoy diya sahaabey ra. Saŋantey go i ra, zurkey go i ra. Salman ibn al-Akwa'i, bari si to ra, yo si to ra. Nti ceeko hunde. Bari si to ra, yo si to ra, nti ceeko sanna. Salman al-Akwa'i. A ne Haybara wango ra ngi ga ye. Ngi ga hun Haybara ga ka Madina. Kaŋ boro fo tun. Ngi go Irkoy diya bande. Boro ne boro ma fatta nga se kaŋ ngi ma ngi cawey fa zumbu ka care gaaray Madina. May ma care jin Madina ra. Za a ga boro wiri hala a fara. Za a ga boro wiri hala a fara. Salman ibn al-Akwa ne a se a ma zumbu a ma koy. A ma koy ga ka. A ma zumbu sanyoori ga, a ma cawo ka šerra, a ma zuru hala haŋ kaŋ a ma ba. Ya haŋ kaŋ a ba kulu nga kaŋ ga bisa ga de. A ne Salman ma wo-din te, a ma koy ga jina ga ka. Salman ne a se koy. Koy, koy go ka. Haya boobo nga kaŋ ga ba goyo nga din ga hakoy. A zuru hala a dere. Hala sohõ Salman ka ka honga, sohõ Salman zumbu nga yo ga. A na gaaray. A na gaaray hala a koy toora, hala a bisa. A moora koy a kani a jirbi, hala a ka ka tun, hala a ka ka bisa. A na hala a bisa ye ka tun a bisa ga saka ni ra hari hinzanto. Ihinzanto din ga a toora bisa ga, a ma ju ka jasay ra bisa. A ne ngi ka Madina ra, ngi na jirbi hinza te, da Irkoy diya kaŋ go yowey nda bariyey nda farkey nda kaayi na jirbi hinza te, borey bisa hako tago ka tawo marka. Alhasil, yaani, izan wo ga bara za handin, bariyey ra a ga bara. Izan, yaani, yowey ra a ga bara, arey ra a ga bara. Amma hõ kaŋ boro kulu go ni matala ciran daŋ ɲooti, a ma ɲooti ni cara cire. Ala ti bora kulu fuyya, haya go soojey kone. Soojey no ma laabo batu. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi, dawla al-islam, wallahi, haya kaŋ ga kayandi. Wo kaŋ Irkoy diya alayhi salatu wassalam na har, wallahi, faqad sadaq الرسول صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. وتتداعى عليكم الأمم كما تتداعى الأكلة إلى قصعتها. قال: أمن قلة يا رسول؟ قال: لا، بل أنتم أكثرون، لكنكم غثاء كغثاء السيل. نعم. حب الحياة وكراهية الموت. Dawey kulu ye ganda. Boro kaŋ manti sooja kulu si zuru. Boro kaŋ manti sooja kulu si jeesi, soko a ma koy jaku. Boro kaŋ ma, Irkoy ma hallasay. قال الذي عنده علم من الكتاب. Bora kaŋ gonda tiira bayra, وقيل i ne nga ti اسم الله الأعظم. A ne Sulaymaana se: أنا آتيك به, a ga ay ma ka ka a ne. قبل أن يرتد إليك طرفك, hala nga ni moɲo biti kulu ay ga hin ka kate nda neeya ka ka sohõ da. Manti الضحى ولا الضحى ولا الجر ولا الجر. لا، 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 لا. Nda neeya kata kaŋ nga ni moɲo biti kulu a ga bara. Kaŋ haya kaŋ cahã nda wo-din. Haya kaŋ cahã nda wo-din. Wo ga من الذي عنده علم من الكتاب؟ والخلف بين العلماء قائم. I ne manti kala Asif ibn Barkhiya, nga kono no اسم الله الأعظم go. وقيل i ne لا. Sulaymaana hunday no waato kaŋ jino ka ka cabe kaŋ nga no ma hin ka kata adduha wo daŋ nda care ra. Sulaymaana nga ka ne jino se a ga ay ma kata mana ba ni moɲo mana mita. العلم عند الله. Way daŋ i dumani, يعني Irkoy Diya عليه الصلاة والسلام kaŋ ga Alkur'aana zumbu, وعاش معه أصحابه الكرام, sahaabey huna ka marga nda, i mana gaaru, يعني, ta'jini se way ra. إنما العلماء, alfagey, والرواة للإسرائيليات, nda borey kaŋ ga Isra'iliyatey filla, يأتون مثل هذه, ngi ma kate way nda ngi cina way. Ngi ma kate way nda ngi cina way. Ne, Irkoy Diya عليه الصلاة والسلام kaŋ ga Alkur'aana zumbu, a mana ayyanandi se kaŋ filaana no. Doŋ da Irkoy Diya ka ayyanandi kaŋ filaana no, care fo kulu si huru a ra. Nda sahaabey ka hã a bangandi se kaŋ filaana no, doŋ care fo kulu si huru a ra. Wo se no غالبا Alkur'aana ra, يعني ma ta'jini Alkur'aana ra, يعني لا يهتم كثيرا ما, a si banda himma haya boobo yaŋ, لأنه goyo nda janta nda naŋyaŋo nga ti muraado. العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. إذن, iri ma hẽ Sulaymaana hunday no, لأنه boro kulu si no han din kaŋ ga bay hala a ma bisa Sulaymaana, هو نبي الله. Yaadin iri ma ne Sulaymaana no. Nda ga ti gar boro no kaŋ Irkoy Taala na khassasa nda, ne Irkoy سبحانه وتعالى bangandi kaŋ الذي عنده علم من الكتاب, nga ka ne أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه, waato kaŋ a di daaro, مستقرا عنده, daaro da ne ka tabati nga jine. قال هذا من فضل ربي. Ne wo si ne Sulaymaana no. لأنه nga no ka doona ka i'tiraafu nda Irkoy neemawey kaŋ go ngi ga. Wo go Irkoy Taala baga cara ra. Kaŋ a na daŋ ay ga ليبلوني, hala nga m'ay jarraba. أأشكر, yalla ay ma nga kuku, أم أكفر, wala ay ma catar no nga. Gomni booba wo tun Irkoy no no nga se, Irkoy kaŋ ga guna nda. ولذا يا عباد الله, ma bay kaŋ da Irkoy Taala na ni no duura, ma bay kaŋ Irkoy ka ni jarraba nda nooya. Duura. Duura wo Irkoy ka ni jarraba nda. وكذلك da Irkoy Taala na ni jaŋandi, ma bay kaŋ Irkoy سبحانه وتعالى ka ni jarraba. وبلوناهم بالحسنات والسيئات. يعني jarraba, a ga kande ihenna, jarraba, a ga kande wo kaŋ si ba. Saadin, يعني nunguro wo ne ra, a ne gomni beero wo kaŋ Irkoy Taala na no nga se, boŋkoynetaray ra, لأنه nga no ka ŋaaray, kaŋ Irkoy ma nga to darza ga boŋkoynetaray ra, kaŋ boro kulu si to niveau din ga. Kala adduɲɲa ma tun boro mana to a ga. Saadin wo, a ne Irkoy Taala jarraba no, kaŋ a na nga jarraba nda. Yalla neema wo ma ba nga ka catar, wala neema wo ma ba nga taŋ jine ka Irkoy kuku ka tonton. ومن شكر, boro kaŋ na Irkoy kuku, فإنما يشكر لنفسه. أي ثواب شكره وجزاء الحسن بشكره. Banaw henna kaŋ ga hun nga kukuro din na راجع عليه, nga boŋ ga a ga ye. ومن كفر, amma boro kaŋ catar nda Irkoy, فإن ربي, ay Koyo, غني كريم. غني عن شكر الشاكرين وغني عن عبادة العباد. Irkoy, a ga wasa ka hun kukukey kukuro ga, da i mana kuku, i si a naqqasandi nda baa fo. Kama nda i na kuku, i si tonton nga koytara. كريم, koy suubananta no. Waato kaŋ daaro ka, قالوا, i ne daaro mana ka kala في الهواء, beene nda laabo gamo ra daaro ka. وقيل, i ne daaro mana ka kala بطريق التفجير. Daaro ka putus a fatta laabo jine. حسب ما قالوا. قال Sulaymaana ne i se: نكروا لها عرشها. Wa daaro wa beeri, i ma modifier. نكروا لها عرشها. ننظر, hala ir ma guna. أتهتدي, yalla a ga bay. أم تكون من الذين لا يهتدون, wala a go borey din ra kaŋ si bay. I ma daaro barmay. Daaro wo, yaani, a manti kala dobu, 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 dobu yaŋ no. Yalla he, yaani, i ma daaro barmay, i ma beena daŋ ganda, i ma gamo daŋ caraw ga, i ma caraw daŋ gamo ga, i ma ganda daŋ beene, i ma beena daŋ ganda, i ma a kulu barmay, i ma a candi, i ma a furo ganda care ga. Nda ka hala i ma hã yala a ga bay wala nga daaro no, wala a si bay. I ma lakkalo guna. I kulu ti tajriba, yaani, إلى مدى عقله, hako lakkalo, canfa ga cin no lakkalo ga ciya. نكروا لها عرشها. Wa nga daaro barmay a se. ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. I na daaro barmay, i na modifier, i na furo ganda ka batu. فلما جاءت, waato kaŋ a ka, i ne a se: قيل أهكذا عرشك؟ Yalla ni daaro ga hima nda wo wala? Ni daaro kaŋ dira ka naŋ heddi ni laabo ra kaŋ gana ka ka ne ra, yalla a ga hima nda daaro? Kaŋ ir ma kaŋ gonda daari kaŋ ga sifaati tako, tako, tako. Ni daaro dumo ga ti wo wala ni daaro boori nda wo? Waybora guna, قالت كأنه هو. Ni ma ne ay daaro hunday. كأنه هو, ni ma ne ay daaro hunday no, بالضبط, hako si nga no ay daaro ga boŋ. لأنه a sinda bayray wala daaro wo ga hin ka ka mangi jindal haalo wo. مستحيل daari ka jinay kaŋ ga i ma dira ka naŋ, ngi go fonda ra, بغاية الجهد, ngi go diray canfay kulu ra, ce ko ma koy ka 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 daaro za, hala ngi ma ka ka daaro gar ka koy. Wi sa kaŋ ma hã. Wo kulu ga cabe a se, yaani Sulaymaana boŋkoynitara, وبما وهبه الله له, nda wo kaŋ Irkoy Taala n'a no a se. وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وأوتينا العلم من قبلها. Irkoy سبحانه وتعالى a ne Sulaymaana ne, i na ngi no bayray ka hun waybora ga, ka hun nga daaro sifa ga, za waybora mana ka. وكنا مسلمين, iri wo alsilaama yaŋ ti. Sulaymaana ka wo hã. على حد قول, naŋ yeene tafsiiro ga kuru ma guna. والقول الثاني, senni hinkanto, waybora nga ka wo hã. Qawlu hinkanto ga, waybora nga ka har. Senni jina ra, boro yaŋ te kaŋ ne Sulaymaana nga ka wo har. وأوتينا العلم, i n'iri no bayray, عن صفة المرأة, ka hun waybora sifa ga, وملكها, nda nga boŋkoynitara ga, وعرشها, nda nga daaro ga, نعم, wo kulu i na i habarandi kura ga, وكنا, iri wo مسلمين, alsilaama yaŋ ti iri من قبل. Wo ti Sulaymaana senno. وقيل, i ne waybora hunday ka wo har. لما رأى, waato kaŋ a di, عز سليمان, Sulaymaana jeera, وعز الإسلام, nda alsilaamataray jeera, وبما وهبه له, nda wo kaŋ Irkoy Taala n'a no Sulaymaana se, من تسخير الكون, adduɲɲa jinay cirawey borey kaŋ Irkoy n'i gooji Sulaymaana se, nga ra no wo har. A ne, وأوتينا العلم, i n'iri no bayray, عن ملك سليمان, ka hun Sulaymaana boŋkoynitara ga, وعزها, nda nga jeera ga, من قبلها، أي من قبل إحضار السرير العرش, za a mana koota daaro hã ka haawo ma ye daaro ga waati din. فأعلن إسلامها وإسلام قومها, a na nga alsilaamatara nda nga borey alsilaamatara bangandi kaŋ ti وكنا مسلمين, iri ya iri te alsilaama yaŋ. Irkoy Taala ne, وصدها ما كانت تعبد من دون الله. A n'i ganji i ma Irkoy gana, toorey ganaro nga ka i ganji i ma si Irkoy gana. وصدها, a na waybora ganji a ma Irkoy gana. وصدها ما كانت تعبد, wo kaŋ a te a ga a gana, nga ka a ganji a ma Irkoy gana. ما كانت تعبد من دون الله, wo kaŋ a ga a gana kaŋ mana ti nda Irkoy, صدها, nga ka a ganji Irkoy ganaro. بمعنى wayna ganaro, toorey ganaro nga ka a ganji Irkoy ganayaŋ. Toorey ganaro nga ka a ganji Irkoy ganayaŋ. وصدها ما كانت تعبد من دون الله. إنها كانت, waybora wo a te, za a mana ka Sulaymaana do, Min qawmin kafirina, keferi yaŋ no. Boro keferi yaŋ no kaŋ ga sujudu wayna se. Waybora ka, a di izzu Sulayman, Sulaymana soola ka batu, liyuriyaha, hala nga ma cabe izzul islami, alsilaamataray jeera. Wa ma fiha, nda wo kaŋ ga kall'a go, minal muslimina, kaŋ ti, bi maana wo kaŋ alsilaamey go. Jeera kaŋ alsilaamey go, alsilaamataray jeera. Sulaymana yaamar i ma hugu cin, hugo saaha din mo i m'a yuttandi. Hugo din lamba yawo wo kaŋ ga ra ga zumandi. لأنه جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتاكم كرام قوم فأكرموه. Nda boro fooyaŋ goro jeera ka war do, war m'a beerandi. أي نعم. إذا أتاكم كرام قوم فأكرموه. وجاء في الحديث: أنزلوا الناس منازلهم. Wa borey zumandi ngi zumbu dogo ra. Boro kulu nda nga zumbu dogo kaŋ a ga hegu nda. Wo ga Sulaymana yaamar nda soora cinayaŋ, soora cina, i na saaha batuma, i n'a hanse. I n'a hanse, hanse booriyo. وقيل لها ادخلي الصرح. I ne a se a ma huru as-sarha ne ra, i ma ne soora, lakin manti soora te sarh. As-sarh nga te saaha, batuma. Batuma teraaso, teraaso kaŋ ra i ga ka ka kubay ka gorandi hala senni ga te jina. I na seeji furgandi a se ne teraaso gamo ra. Seezo go no-din, no-din ra a ga ka ka goro hala i ga ka ka hã senni jina. Teraaso din boŋ i ne a se a ma dira boŋ ka koy ziji seezo boŋ. فلما رأته, waato kaŋ a di teraaso wo, saaha wo, حسبته لجة. A tammaha kaŋ isa hari no boro ga yaw ka koy ziji seezo boŋ. Mate kaŋ i na batuma hanse, i na qawarira diji, ɲaranta yaŋ daŋ, i na hari baz, yaani bazan nga no i na fansi ganda kaŋ nda hari go. I ne hamiisa yaŋ go a ra, boro ga di hamiisa digo cire ganda kaŋ ga dira haro ra. Digo nda haro ga te care ra, afo digo din boŋ boro ga dira ka koy ziji seezo boŋ kaŋ i na bismillah no-din ra. No-din ra Sulaymana na bismillah ma koy ziji seezo boŋ ka goro. Waato kaŋ ga a koy to dunguro ra kaŋ ga ma ziji, a koy to no-din ra a tammaha kaŋ isa no. حسبته لجة, a tammaha kaŋ hari isa ci. وكشفت عن ساقيها. وكشفت عن ساقيها, a na nga bankaarawey maasu. Dora keferi wey. Keferi wey kaŋ wayna se a ga sujudu. Keferi wey kaŋ ga borey no ma gana. Bankaaray go a ga, hala cawey boro si diyey. Kala waato kaŋ a tammaha hari ra nga ga do nga ra borey ka ka di cawey. Ne hõ, alsilaamayzey hõ, wo kaŋ Irkoy ne a ma si te. Wo-din no alsilaamayze wayey di a télévision nda vidéo nda, yaani mate no i ga ne, kala da sohõ wo kaŋ noora taadumay go nda waybora go, i ma deesam, waybora deesam, i ma bankaaray daŋ a ga, ka modelo wo dumo no bara ga. Wo-din dumo mo bora ma daŋ gabara, piyantara, zaarara, ce hayyalla. Ismaila Zayni, a ne portugo jina, portugo bande. Jina ma kotta kadde kadde ce ham beere ga, banda ma kotta hala. إنا لله وإنا إليه راجعون. Irkoy Taala ne: يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون إذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا فالله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. إن الله لا يأمر بالفحشاء. Wallahi, développé, war hara war ne war ize way war ga développé. Wallahi, ga na koy yaŋ. I ne nunguro kaŋ na Sulaymana na jarraba nda alhaalo wo. Alsilaamataray ladabo ra, waybora kaŋ ka, yaani waybora, ayya waybora, takshifu anha, ma koy honci ka hun waybora ga nga bankaarawey kabay, yaani haya kaŋ waybora no cawey kabay. وهذا في الإسلام محال. Wo se no hano kaŋ ga Irkoy diya ne, أزر المؤمن إلى نصف الساقين. Wa aru boro nda subbiyo, a si kala sorambey sarso ga. Nga wandey afo ka ne, wa saw'ata, ay boro, wo ti hoobandi. Wayboro kaŋ ce jindey fatta, wo ti hoobandi. Fa qala, Irkoy diya ne wayborey se, Zidu zira'an, wa tonton kabe kar fo. Bora wano ga. Wayborey wano kabe kar ma tonton aray wano.